بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: أثقل شيء في الميزان الخلق الحسن. Баккъала къематдийнахь уггар еза хир йолуш йолу Ӏамалшах, терзанахь тӀеэхкинчу хенахь, терзан тӀеэхкина Ӏамалш лайша узучу хенахь, цу терзан тӀехь уггар еза хир йолуш йолу Ӏамал ю хьуна الخلق الحسن, хаза хир долуш долу гӀиллакх. Аллаху акбар. Хаза хир долу гӀиллакхо и терза хьалдузур ду хьан боху-кх Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀокху хьадисо вайна пайданаш ло, уггар хьалха хӀокху хьадис чохь далил ду-кх къематдийнахь терза дӀахӀоттийр хилар Аллах سبحانه وتعالى, оцу лайши Ӏамалша узур йолуш. Иштта хӀокху хьадисехь кхин а вайна хӀун билгалдолу, и цхьа тоба, ал-МуӀтазилиташ олуш болу оцу тобан дуьхьал далил ду-кх хӀокху чохь, и хӀун дара, цара и терза хир дац къематдийнахь боху, церан Ӏакъидат ю иза делахь, хӀокху хьадисо гойту-кх вайна къематдийнахь Аллах терза дӀахӀоттийр хилар, и Ӏамал узур хилар оцу лайши. Иштта кхин хӀун, и Ӏамал узур боху маьӀна хӀун ду? Цуьнан Ӏамалш узур ю цу терзан тӀехь къематдийнахь. И Ӏамалш дӀаяздина долуш долу тептарш тӀедоьхкур ду цигахь. Иштта и ша лай я, и лай, иза тӀеуьйлан узур ву аьлла ду къематдийнахь. Хьадисехь Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх Ибн МасӀуди хьокъехь, сахьабаш цунах белабеллачу хенахь, цуьнан голаш дукха гӀийла волуш, оза волуш белабелла уьш. Пайхамарс аьлла, шу дийлар бахьана хӀун дара аьлча, иштта, иштта. Ибн МасӀуди иштта голашах дийладеллера ши аьлла, шайша. ТӀаккха Пайхамарс аьлла: والذي نفسي بيده, шен са карахь долуш волу Аллахца дуй ма бу ша, لهما أثقل في الميزان من أحد. Баккъала Ибн МасӀуди и ши гола терзан тӀехь еза хир ма ю аьлла-кх цо, من أحد, Ухьудлахь молла еза хир ма ю уьш Аллахьан гергахь, سبحانه وتعالى. والله أعلم.